a fi. Wrth fynd I farw ar y bryn, a maddau mai fy Iesu gwyn, fydd garaf di. Ac yna mae'r ail bennill mynd I fod yn arbennig o addas I ni bore yma. Yn dweud, I mi grwydro, o mor ffôl. Amdanat heddiw, mae fy nghwyn ar ysgwydd gref y bugail mwyn, rwy'n dod yn ôl. Ni'n mynd I feddwl bore yma, tipyn am bethau coll, bethau sydd wedi mynd ar goll, dafad a darn o arian a meibion coll a fan hyn. Ni yw rai sydd wedi crwydro, dyfa. Ni yw rai sydd yn cael ein hachub, ein cario ar ysgwyddau'r bugail mwyn. Wel, nawn ni sefyll, nawn ni ganu mawl efo'n gilydd. Mae'n darlleniad ni. Bore yma'n dod o yr Efengyl yn ôl Luc. Pennod 15. Ni'n mynd I ddarllen y bennod ar ei hyd. Mae'n parhau I edrych ar ddamhegion Iesu a... Wel, dibynnu siwch chi'n edrych arno fe bore yma. Ni naill ai yn mynd I gael 3 for the price of 1. 3 dameg mewn 1, neu gallech chi ddadle mai 1 dameg sydd yma ond mewn 2 rhan. Gewch chi benderfynu siwr I chi eisiau edrych ar y bennod yma. Ond dyma ni, Luc 15, dechrau yn yr adnod gyntaf. Yr oedd yr holl gasglwyr trethu a'r pechaduriaid yn nesau at Iesu I wrando arno. Ond roedd y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion yn grwgnach ymhlith ei gilydd gan ddweud,
Mae hwn yn croesawu pechaduriaid ac yn cydfwyta gyda hwy. A dwedodd ef y ddameg hon wrthynt. Bwriwch fod gan un ohonoch chwi 100 o ddefaid, a digwydd iddo golli un ohonynt. Onid yw'n gadael y 99 yn yr aniawdur ac yn mynd ar ôl y ddafad golledig nes dod o hyd iddi? Wedi dod o hyd iddi, mae'n ei gosod ar ei sgwydden llawen, yn mynd adref, ac yn gwahodd ei gyfeillion a'i gymdogion ynghyd gan ddweud wrthynt, llawen hewch gyda ni, oherwydd yr wyf wedi cael hyd i'n dafad golledig. Rwy'n dweud wrthych, yr un modd bydd mwy o lawenydd yn y nef am un pechadur sy'n edifarhau, nag am 99 o rai cyfiawn nad oes arnynt angen edifeilwch. Neu bwriwch bod gan wraig 10 darn arian, a digwydd iddi golli 1 darn. Ond nid yw hi'n cynnau canwyll, ac yn ysgubo'r tŷ ac yn chwilio'n ddyfal nes dod o hyd iddo. Ac wedi dod o hyd iddo, mae'n gwahodd ei chyfeillesau a'i chymdogion ynghyd gan ddweud, llawen hewch gyda mi, oherwydd yr wyf wedi cael hyd i'r darn arian a gollais. Yr un modd, rwy'n dweud wrthych, mae llawenydd ymhlith angylion Duw am un pechadur sy'n edifarhau. Ac meddai, roedd dyn a chanddo 2 fab. Dwedodd yr iengaf ohonynt wrth ei dad fy nhad. Dyro i mi'r gyfran o'th ystad sydd i ddod i mi. A rhannodd yntai ei eiddo rhyngddynt. Ychydig ddyddiau'n ddiweddarach wedi newid y cwbl am arian ymfudodd y mab iengaf i wlad bell. Ac yno, gwastraffodd ei eiddo ar fyw yn afradlon. Pan oedd wedi gwario'r cyfan, daeth newyn enbyd ar y wlad honno a dechreuodd yntai fod mewn eisiau. Aeth ac ymlynu wrth un o ddinasyddion y wlad, ac anfonodd hwnnw ef i'w geie i ofalu am y moch. Buasai'n falch o wneud pryd o'r plisg roedd y moch yn ei bwyta, ond nid oedd neb yn cynnig dim iddo. Yna daeth ato ei hun, a dweud, faint o weision cyflog sydd gan fy nhad, a phob un ohonynt yn cael mwy na digon o fara, a minnau yma'n marw o newyn. Fe godaf, ac fe af at fy nhad a dweud wrtho, fy nhad pechais, yn erbyn y nef ac yn derbyn di. Nid oedd mwyach yn heiddi fy ngalw'n fab i ti, cymer fi fel un o'th weision cyflog. Yna cododd a mynd at ei dad. A phan oedd eto ymhell i ffwrdd, gwelodd ei dad ef. Tostiriodd wrtho, rhedodd ato, a roes ei freichiau am ei oddwm a'i gusanu. Ac meddai ei fab wrtho, fy nhad, pechais yn erbyn y nef ac yn derbyn di. Nid oedd mwyach yn heiddi fy ngalw'n fab i ti. Ond meddai ei dad wrth ei weision, bryswch! Dewch a gwisg allan, yr orau, a'i gosod amdano. Rowch fodrwy ar ei fus a sandalau am ei draed. Dewch ar llo sydd wedi ei besgu a lladdwch ef, gadewch i ni wledda a llawenhau, oherwydd roedd hwn, fy mab, wedi marw, a daeth yn fyw eto. Roedd ar goll, a chafwyd hyd iddo.
Yna dechreusa'n ledda yn llawen. Roedd ei fab hynaf yn y ceia. Pan nesaodd at y tŷ ar ei ffordd adre, clywodd sŵn cerddoriaeth a dawnsio. Galwodd un o'r gweision ato a gofyn beth oedd ystyr hyn. Dy frawd sydd wedi dychwelyd, meddai ef wrtho. Ac am iddo ei gael yn ôl yn holliach, mae dy dad wedi lladd y llo oedd wedi ei besgu. Digiodd ef a gwrthod mynd i mewn. Daeth ei dad allan a'i gymell yn dair i'r tŷ. Ond atebodd ef, yn holl flynyddoedd hyn, bym yn was bach i ti. Heb anifuddhau erioed i thorchymyn. Mi roddaist erioed i mi gymaint a mynd gafr i mi gael gwledda gyda'n cyfeillion. Ond pan ddychwelodd hwn, dy fab sydd wedi difa dy eiddo gyda ffeteiniaid, lleddais iddo ef y llo oedd wedi ei besgu. Fy mhlentyn, medda'r tad wrtho. Roedd ti bob amser gyda mi. Ac mae'r cwbl sydd gennyf yn eiddo i ti. Roedd yn rhaid gwledda a llawenhau, oherwydd roedd hwn, dy frawd, wedi marw a daeth yn fyw. Roedd ar goll a chafwyd hyd iddo. Dyma ein Duw ni, diolch. Diolch iddo. Ond o'n i ganu nesaf o'r atodiad rhif 41. 41. O'r fath newid rhyfeddol a wnaed yn ofi. Daeth Iesu i'w calon i fyw ar ail bennill eto ym holl lwybrau a fradlon dychwelwyd fy nhraed. Daeth Iesu i'w calon i fyw, ac fe olchwyd fy meiau di-rif yn ei waed. Daeth Iesu i'w calon i fyw. Nawn ni sefyll i ganu, ydyn gilydd.
wyddio. Jyst eisiau cael gair byr efo'r plant, a fi eisiau blant siarad â chi am funud bach am air pwysig. Fi'n aml yn sôn am gair pwysig yn yr oedfaen yma. A'r gair pwysig bore yma yw gras. Gras. Nawr, mae'r gair gras, mae'n air dyw lot o bobl erbyn hyn ddim yn deall yn iawn. Mae lot o bobl yn meddwl mai gras yw just rhywbeth chi'n dweud cyn cael pryd o bwyd. Gras bwyd. Chi'n gweud diolch am y bwyd. Ond gras yw un o'r geiriau mwyaf pwysig yn y Beibl i gyd. Nawr, be mae gras yn golygu yw caru rhywun neu rhywbeth sydd ddim yn haeddu cael ei caru. Dyna yw gras. Chi'n gweld fel arfer, pan ni'n caru pethau, neu'n hoffi pethau, ni'n hoffi nhw am rheswm, nag yni. Beth yw rai o'r pethau chi'n caru neu rai o'r pethau chi'n hoffi? Pwy sy'n gallu rhoi esiampl? Rhywbeth chi'n caru neu wrth eich bodd gyda, be chi'n hoffi? Rwy'n mynd i weiddi rhywbeth mas. Oh, sweeties, yeah. Mi'n caru sweeties yn tynnu. Pam ma'n ni'n caru sweeties? Wel, achos maen nhw'n blasu neis. Yn dyfa? Gret. Beth arall i chi'n caru neu'n hoffi? Rwy'n mynd i weiddi rhywbeth mas i fi. Na? Lego. Fi'n gwybod bod rai yma'n hoffi Lego. Chi'n caru Lego achos chi'n gallu chwarae gyda fe, chi'n cael hwyl, chi'n adeiladu pethau, chi'n caru gemau cyfrifiadur, FIFA, achos chi'n cael hwyl eto yn gallu cystadlu efo'ch ffrindiau. Mae'n y fwynhad, mae'n bethau da, chi'n hoffi nhw. Wrth gwrs, mae'n pethau fwy pwysig ni'n caru fel teulu a ffrindiau, achos bod nhw yn annwyl i ni, a maen nhw'n edrych ar ôl ni, a ni'n hoffi'r un pethau. Ni'n caru pobl fel arfer, a caru pethau am rheswm. Ond gras yw pan ni'n caru rhywbeth, neu pan mae Duw yn caru pobl fel chi a fi, a ni ddim yn heiddi. Ni ddim yn heiddi. A'r ffordd mae Iesu yn esbonio beth yw gras fan hyn, y ffordd ni'n mynd i feddwl amdano fe bore yma, yw trwy siarad am pethau sydd wedi mynd ar goll. Iawn? Mae'n dweud 3 stori. Yn y stori gyntaf, mae'n y ddafad sydd wedi mynd ar goll. Dafad ffôl sydd wedi crwydro a wedi mynd i ffwrdd, ond mae'r bugail yn mynd ar ôl y ddafad. Ac yna, yn yr ail stori, ni'n clywed am ddarn o arian sydd wedi mynd ar goll. Ond yn lle jyst anghofio am y darn arian, mae wraig yma'n mynd ac yn chwilio a chwilio nes bod hi yn ffeindio fe. Ac yna, yn y trydydd stori, ni'n clywed am 2 fab. 2 fab, a mewn gwahanol ffyrdd, mae'r 2 fab yna ar goll hefyd. Ond, mae'r tad dal yn caru nhw. Mae'r dad eisiau croesawu y 2 ohonyn nhw nôl i'r tŷ. A be mae Iesu'n trial dangos i'r bobl oedd yn gwrando, a be mae eisiau dangos i ni hefyd bore yma, yw mae dyna sut mae Duw wedi caru ni. Caru ni efo cariad gras. Chi weld, ni ddim yn heiddi cariad Duw. I ni wedi crwydro ddi wrth Duw, ni wedi mynd ar goll, ni wedi gwrthod Duw mewn gymaint o ffyrdd gwahanol, ond mae yn dal yn ein caru ni. Ac os mae fel na mae wedi caru ni, os yw wedi caru ni ddigon i anfon Iesu Grist i chwilio amdano ni, i farw drosto ni, ac i achub ni, wel dyna nawr sydd ddylsyn ni garu eraill. Oce, fi eisiau chi rando nawr, trio gwrando eto yn y bregaeth mewn munud. Am nawr, ni'n mynd i weddio. Ni'n mynd i droi a ni'n mynd i siarad gyda Duw efo'n gilydd. O, Dduw ein tad, ni'n diolch i ti am dy ras di. Yn diolch am y cariad yna roedd ti wedi ddangos at bobl fel ni sydd ddim yn ei heiddi o gwbl. A ni'n diolch i ti fod y cariad yna wedi amlygu ei hunan i ni mewn person. Ni'n diolch mae dyna sydd i ti yn ein caru ni ac yn dangos dy ras i ni trwy'r arglwydd Iesu Grist. O, ni'n diolch fod wedi dod a wedi chwilio
ceisio y colledig. A ni'n diolch bod wedi dod ar ein hole ni. A ni'n diolch bod wedi bod yn barod i ddioddau ac i farw ein mwyn ni. A ni'n diolch bod ni'n gweld hyd yn oed fan hyn yn y darn ni wedi darllen bod Iesu yn croesawu ac yn derbyn unrhyw oedd yn nesau ato fe. Oedd e'n barod i siarad ac i gydfwyta gyda'r bobl hynny bydda neb arall eisiau treulio amser gyda. A ni'n gweld hynny mewn llawer o rannau eraill, pan oedd pobl sal ac anghennus a thlawd, pobl oedd, hyd yn oed efo gwahanglwydd, a bydda pawb arall eisiau cadw draw, ond mae Iesu'n dweud, na, dewch ato fi. Ond nid yn unig hynny, arglwydd, ni'n gweld fan hyn, yr arglwydd Iesu Grist yn croesawu yr ysgrifenyddion, y Pharisëed, y pobl hynny oedd mor hunan gyfiawn yn meddwl bod dim angen edifarhau, meddwl bod dim angen cael ei iachau, a'i gwella, a'i hachub arnyn nhw, ond iddyn nhw mae dal yn amyneddgar. A trwy ddamhegion yn trial dangos iddyn nhw i bod nhw yr un fath angen profi dy ras di. A da ni'n gwybod y bore yma, mae'r un neu ein hangen ni. Bob un. I ni angen profi dy ras di. A ni'n diolch oherwydd beth yw gras, oherwydd mae cariad anheiddiannol yw e. Ni'n diolch bod y cariad yna ar gael i bob un ohono ni. Dim ots beth i ni wedi gwneud, dim ots sut ni wedi bod yn byw yn y gorffennol, dim ots sut ni wedi dy wrthodi yn y gorffennol. Ni'n gallu dod bob un, heb unrhyw heiddiant yno ni. Ni'n gallu nesau a nawr, ni'n gallu gweddio arna ti a dygeisio di yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, ni'n diolch i ti am hyn. Yn diolch oherwydd yr efengil yma, efengil gras, fod na ffordd i bawb i ddod. Trwy edifeirwch, trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu. Mae'r tir yn wastad. Does yna neb sydd efo mantais neu anfantais na arglwydd. Ni gyd yn cael ein hachub yn yr un ffordd trwy yr arglwydd Iesu. Dad, diolch i ti am hyn. Dad, ni'n cyffesu ein bod ni yn aml iawn yn gallu anghofio hyn. Mae'r syniad yma o gariad anheiddiannol yn un mor ddieithr i ni. Mae mor anodd i ni i gredu ac i gofio, ac yn sicr mor anodd i ni ddangos i eraill yn aml iawn. Dad, ni'n gofyn felly i wneud i helpu ni trwy'r ddameg neu'r ddamhegion hyn nawr. Helpa ni i weld o'r newydd yr hyn i ni wedi brofi. A helpa ni i fyw yng ngoleuni hynny o sgwelid i fod yn dda. Dad, i ni'n parhau i gyflwyno gweddill yr eglwys i ti yn gwybod bod na llawer naill ei ffwrdd neu'n sal ar hyn o bryd. Dad, ni'n diolch i ti. I bod nhw, bob un, lle bynnag maen nhw, yn awr, yn gallu nesau ato ti yn yr un ffordd â ni trwy'r arglwydd Iesu Grist. Dad, bydd gyda ni nawr. Derbyn ein mawl ni am diolch ni. Ac ni'n gofyn wneud i siarad â ni unwaith eto trwy dy air di. Amen bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Yn emyn nesaf ni yn dod o'r llyfr Emynau, rhif 519.
519, mynd o'r naf. Dan godi llef, o dad, maddau. Pechu nes yn erbyn nef wrth flaen dythau. Nid wyf deilwng fab i ti, dad Tregarog, ro le i mi yn dydi, fel gwas cyflog. Blinais ar y wlad lle mae pechu. Am ddod adre i dif yn had rwy'n hiraethu. Bydd dy hunan Iesu mawr yn fy nerthu, nad i'm roddi farfa i lawr, nes gorchfygu. Na ni sefyll i ganid yn gilydd. Trowch gyda fi, Luc 15. Mae'n bennod hir, mae yna dipyn yma, mwy nag sydd i'w ddweud mewn un pregaeth a gweud y gwir. Gaich anwch chi, mae'n lyfr, poblogaidd iawn, da iawn, gan Tim Keller, The Prodigal God, yn mynd i fanyldeb mawr yn arbennig efo dameg yr meibion colledig. Nawr, mor belled yn y gyfres yma, mae'r damhegion ni wedi edrych arnyn nhw, wedi bod yn sôn am ein ymateb ni, mewn ffordd eitha cyffredinol i air Duw. Hynny, beth sy'n digwydd pan ni'n dod ac ni'n clywed gair Duw yn cael ei esbonio i ni. Swn ni'n ymateb i'r pethau hynny. Heddi, i ni mynd ychydig bach yn fwy manwl. Yn edrych yn benodol ar sut ni'n ymateb i ras Duw. Sut ni'n ymateb i'r syniad yma fod Duw wedi'n caru ni efo cariad anheiddiannol. A mae dyma'r unig ffordd mewn gwirionedd gall unrhyw un ddod at Dduw yw am ei fod wedi'n caru ni mewn ffordd graslon. Chi'n gweld, mae'r Efengyl, neges canolog y Beibl, yr Efengyl yr arglwydd Iesu Grist, Efengyl gras yw hi. Mae hi'n newyddion da fod Duw wedi caru pobl pechadurus. A wedi dangos ei gariad trwy anfon ei fab, a fod y mab yna, yr arglwydd Iesu Grist, wedi dod a wedi dioddau a wedi marw mwyn achub pobl anheiddiannol. Mae'n neges rhyfeddol, mae'n neges unigryw, dyma sydd yn gosod gwirionedd, Cristnogaeth ar wahân
I bob syniad, pob athrawiaeth, pob crefydd arall, mae'r cwbl trwy ras. Duw sydd wedi gwneud y cwbl, wedi darparu'r cwbl, mae'n rhoi'r cwbl i ni fel rodd. Ac un o'r pethau felly am y gras yma, yw chi methu wir i ddeall a ddim bod ni'n deall e'n llawn, ond chi methu wir i ddeall nes bod chi wedi brofi e. Chi ddim yn gallu dangos gras at eraill, nes bod chi eich hunan di gweld bod chi'n berson sydd wedi derbyn ac angen derbyn gras. Dyma pam Cristnogion ddylse fod y bobl mwyaf amyneddgar yn y byd. Dyma pam Cristnogion ddylse fod y bobl mwyaf maddeugar yn y byd, y bobl mwyaf gostyngedig yn y byd. Achos ni wedi cael ein hachub trwy ras, ni wedi cael ein hachub gweitha pwy ydyn ni, a'r math o bobl ydyn ni. Ac eto, os ni'n onest, mor aml i ni ddim yn ymddwyn mewn ffordd graslon at eraill i ni. A trwy hynny, beth i ni'n dangos yw bod yna fwy gennym ni i ddysgu. Bod angen i ni sydd yn Gristnogion, i gael ein hatgoffa o y gwirioneddau canolog yma. Yn wir, os ych chi ddim ag unrhyw ras tuag at eraill, os nag ych chi yn gallu ymddwyn yn rastlon o gwbl at bobl eraill, a mae'n rhaid i chi holi, wel ydw i wedi profi gras Duw o gwbl. A dyma'r sefyllfa sydd dyn ni fan hyn. Dyma'r sefyllfa yn codi yng nghynulleidfa yr arglwydd Iesu Grist. Drychwch ar adnodau cyntaf yma. Luc 15, adnod 1. Roedd yr holl gasglwyr trethu a'r pechaduried yn nesau ato i wrando arno. Ond oedd yna bobl eraill yna hefyd yn doedd. Roedd y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion yn grwgnach ymhlith ei gilydd gan ddweud mae hwn yn croesawu pechaduried ac yn cydfwyta gyda. Beth oedd yn digwydd fan hyn? Wel, ydych chi'r bobl yma, yr casglwyr trethu'r pechaduried, hynny yw pobl oedd yn amlwg yn ei ffordd o fyw oedd ddim yn ceisio Duw, neu ddim wedi bod yn ceisio Duw. Ond yn sydyn iawn, maen nhw'n nesau. Maen nhw'n dangos diddordeb. Maen nhw'n nesau at yr arglwydd Iesu Grist. Pam? Wel, oherwydd I neges raslon. Oherwydd y croeso graslon roedd yn rhoi. Oedd yn croesawu nhw. Oedd yn cydfwyta gyda nhw. Oedd e'n dweud, dim ots pwy I chi, as dim ots sydd I chi wedi bod yn byw, os ych chi eisiau dod ato fi a bod yn ddisgybl I fi, na I dderbyn chi. Ond wrth gwrs, oedd pawb ddim yn hoffi hynny. Mae'r Phariseiaid a'r ysgrifenyddion, y bobl yma oedd wedi bod yn byw eu bywydau nhw mewn ffordd hynod o barchus, hynod o gryfyddol, y bobl yma oedd yn amlwg yn ceisio sicrhau iddyn nhw eu hunan gyfiawnder, ger bron Duw. Mae'r syniad yma o ras yn offensif iddyn nhw. Maen nhw'n dechrau grwgnach. Maen nhw'n dechrau cwyno. Mae'r syniad byddai Iesu, yr athro yma, yn gallu derbyn pobl I fod gyda fe a'i ddilyn pobl oedd yn bechaduried, mae hynny yn ormod i'r Phariseiaid a'r ysgrifenyddion. Pam? Pam? Wel, ar lefel sylfaenol, achos o'n nhw ddim wedi deall gras, o'n nhw. O'n nhw ddim yn ymwybodol o'i hangen nhw am ras Duw, o'n nhw ddim wedi profi gras Duw, a felly dyn nhw methu dangos gras Duw. Na'r sefyllfa. Dyna'r cyd-destun. A felly mae Iesu'n gweud dameg. Dwedodd ef, y ddameg hon
wrthynt. A fel fi wedi awgrymu'n barod, mae'n anodd gwybod yn yw, ydyn ni gymryd hwn fel un dameg mewn 2 ran, neu efe 3 dameg wedi roi at ei gilydd mwyn dysgu un gwers, ond naill ffordd na'r llall, mae'n dweud y ddameg yma. A beth sy'n digwydd yw, mae'r ddameg mewn 2 ran, mae'n adeiladu ar ei gilydd. Ni'n gweld fan hyn athrylydd yr arglwydd Iesu. Mae'n rhyw fath o tynnu i randawyr ei fewn. Mae fel pysgotwr yn rilo nhw i fewn, yn dydy cam wrth gam. Felly edrychwch, beth yw'r camau, beth yw'r rannau yn yr hyn mae Iesu'n ei ddweud? Ar rhan gyntaf, mae'n darlun ddigon syml. Mae'n sôn am ddafad sydd wedi mynd ar goll adnod 4. Bwriwch fod gan un ohonoch chwi, mae'n tynnu nhw fel, un ohonoch chwi 100 o ddefaid. A digwydd iddo golli un ohonynt. Ond nid yw'n gadael y 99 yn yr anialdir ac yn mynd ar ôl y ddafod golledig nes dod o hyd iddi. Wrth gwrs. Hynny yw, dyna bydd yr ymateb gan i wrandawyr. Ie, wrth gwrs. Mae mor amlwg yn dydi, mae mor naturiol. Mae dim ond un dafad sydd wedi mynd ar goll, a mae 99 sydd yn saff. Wel, os mae eich dafad chi sy'n mynd ar goll, os mae'r dafad i chi'n gyfrifol amdano fe sy'n mynd ar goll, wel, wrth gwrs chi'n mynd i chwilio amdano fe. Mae'r un ddafad bach yna dal yn werthfawr i'r bugail, mae dal yn werthfawr i'r gymuned. Wrth gwrs fod e'n mynd i fynd ar ei ôl. Wrth gwrs fod y bugail mynd i gario fe nôl ar ei sgwyddau. Wrth gwrs fod pawb yn mynd i ddod at ei gilydd i ddathlu. Beth arall byddwch chi'n disgwyl i ddigwydd? Oedd y ddafad ar goll. Oedd y ddafad mewn perygl. Wrth gwrs fod yna lawenydd pan mae'r ddafad yn cael ei achub. A mae Iesu yn syth yn esbonio y pwynt mae'n trio gwneud, adnod 7. Rwy'n dweud wrthych, yr un modd bydd mwy o lawenydd yn y nef am un pechadur sy'n edif ar hau, nag am 99 o rai cyfiawn nad oes arnynt angen edifeirwch. Hynny, mae Iesu yn egluro'r ddameg i ni, yn dydi? Mae'n dweud bod y bobl yn y byd yma sydd wedi crwydro oddi wrthynt. Pobl sydd yn amlwg iawn yn bechaduriaid. Pobl i ni'n gallu disgrifio nhw fel defaid sydd wedi crwydro a maen nhw mewn perygl. Maen nhw ar fin cael eu llarpio gan flaidd neu gan lew. Ond mae'r bugail yn mynd ar ei hôl nhw, mae'r bugail yn eu hachub nhw. Mae Duw yn ei rasau wedi trefnu ffordd i ddod â nhw yn ôl. Ac yn ei gariad, yn ei ras, mae yn adfer y ddafad goll. Mae yna lawenydd, medde Iesu, yn y nef. Mae Duw a'r angylion yn dathlu pan mae'r un yna. Yr un y cant yn cael ei hachub. Mor belled, fel wedi gweud, mae'r darlun yn un syml iawn. Mae'n anodd i ddadlen i erbyn yn dydy. Allwch chi ddychmygu'r Phariseiaid a'r ysgrifenyddion ar y pwynt yma'n dweud, wel, digon teg. Mae Duw falle yn gallu ymddwyn yn raslon gyda'r 100. Yr eithriad. A felly mae Iesu mynd syth ymlaen, yn dydy? Mae'n mynd ymlaen i'r ail ran. Ac yn yr ail ran, i'r ail ddameg, mae'n mynd lan notch bach, yn dydy? Mae'n dweud adnod 8. Neu, bwriwch fod gan rai 10 darn arian. A digwydd iddi golli 1 darn. Onid yw hi yn cynnau canwyll ac yn sgubo'r tŷ ac yn chwilio'n ddyfal nes dod o hyd iddo. Nawr fel fi'n gweud, mae Iesu yn cymryd y ddameg lan, ond mae'n mynd yn fwy intens rwsut, yn dydy? Yn gyntaf gyd, nawr nid 100 sydd wedi mynd ar goll efe, ond 10 y cant. Mae'r 10 darn arian gan y wraig yma, ac mae'r 1
wedi ei cholli. A'r syniad fan hyn, ac eto fydde fe siŵr fod yn syniad ddigon cyfarwydd, yw bod y wraig yma wedi colli chunk mawr iawn o'i life savings hi. Nawr dameg yw ni ddim yn gwybod y sefyllfa, ond ddim yn cymryd lot o ddychymyg ydy i ddychmygu falle mae graig weddw sydd yn ei fan hyn. Graig sydd â'r arian yma wedi ei safio a'i storio'n saff mwyn gofalu am ei hunan yn ei henaint. Y wraig yma sydd mewn cymdeithas heb wladwriaeth les, heb y welfare state, heb y safety net yna pan oedd problemau'n dod, a dyma'r arian oedd ganddi hi. Oedd hi'n dibynnu arno fe. Mae'n werthfawr, mae'n hynod o werthfawr. Hynny, byddai colli 1% o'r arian yna, yn lot o byddai colli 10%. Ond byddai fe'n drychineb. A felly, dim syndod o sef be mae hi'n gwneud, mae hi'n mynd, mae'n chwilio amdano fe. Yn ddyfal, mae'n cynnig cannwyll hyd yn oed, yn sgubo, yn chwilio, a ddim yn rhoi lan nes dod o hyd iddo fe. Ac unwaith eto, diwedd yr adran yma, yw'r un peth, mae'n lawenydd. A dyna'r ymateb cywir, pan mae yna rhywbeth coll yn cael ei ffeindio, dylsyn y fod lawenydd adnod 10. Rhyn modd rwy'n dweud wrthych, mae llawenydd ymhlith angylion Duw am un pechadur sy'n edifarhau. Eto mae'r arglwydd di esbonio y pwynt mae'n trio gwneud, mor belled. Mae'r arglwydd yn ceisio i bobl. Mae yn trysori i bobl. Dwi ddim yn ddibynnol ar ei bobl. Dwi ddim angen ni fel oedd y wraig yma angen ei arian hi, ond i ni yr un mor werthfawr yng ngolwg yr arglwydd. A felly os oes yna rhywun sydd wedi mynd ar goll yn dychwelyd, yn edifarhau, yn cael ei hachub, wel, medde Iesu, mae'r angylion yn llawenhau. Chi'n gweld? Just cam wrth gam, mae Iesu'n tynnu i randawyr i fewn, achos pwy ar y pwynt yma byddai'n gallu dadle? Wel, ie, iawn, sbo. Falle bod angen gras ar nid jyst yr 1%, ond ar y 10%. Falle bod yna bobl sydd wedi mynd ar goll a bod nhw angen i dychwelyd a bod Duw yn llawenhau pan bod hynny yn digwydd. Ond yna, mae Iesu'n mynd ymlaen yn dydy. Trydydd dameg neu trydydd rhan y ddameg. A fan hyn, mae'n cymryd cam lan eto yn dydy. Mae'n cyrraedd yr uchafbwynt. Adnod 11, meddai, roedd dyn a chanddo 2 fab. A fan hyn, mae'r arglwydd yn mynd lan gyr unwaith eto yn dydy. Sut? Wel, yn gyntaf i gyd, oherwydd be sy'n mynd ar goll. Nid defaid, nid darn o arian, ond pobl. Pobl sydd wrth gwrs yn llawer mwy gwerthfawr nag anifeiliaid ac arian. Ond pan chi'n darllen y ddameg yn fanwl, beth sy'n dod i'r amlwg yw nid jyst be sydd ar goll sydd i newid, ond faint sydd ar goll. Mae llawer o bobl, maen nhw'n darllen y ddameg yma, maen nhw'n meddwl, o ie, mae'n y naid lan. Ni wedi mynd o 1% i 10%, nawr mae yna 50% i mynd ar goll. Mae'r mab afradlon yma, yr un ffôl sydd wedi mynd i'r wlad bell a dychwelyd. Hynny, mae yna'n naid fawr, yn dydi, o 1 i 10 i 100%. Ond wrth gwrs y gwirionedd yw, mae'r naid yn llawer mwy na hynny. Nid 1% sydd ar goll fan hyn, nid 10% sydd ar goll fan hyn, nid hyd yn oed 50% sydd ar goll fan hyn, ond 100%.
Ond y reality yw, mae nid un mab sydd ar goll fan hyn. Nid dim ond un mab sydd wedi I ddieithrio o'r tad, na, mae'r ddau. Mae'r ddau ohonyn nhw ar goll, mewn ffyrdd gwahanol, ond mae'r ddau ohonyn nhw angen cael eu hachub. Mae'r ddau ohonyn nhw angen profi gras. Ar fel fi'n gweud, mae hynny'n hollol amlwg efo'r mab cyntaf, mab Ienga. Ni'n clywed yn adnod 12, dwedodd yr Ienga ohonynt wrth ei dad, fy nhad. Dyroi mi'r gyfran o ffystad sydd I ddod I mi. Rhanodd yntau ei eiddo rhyngddynt, chydig ddyddiau'n ddiweddarach wedi newid y cwbl am arian, ymfudodd y mab Iengaf I wlad bell, ac yno gwastraffodd ei eiddo ar fyw yn afradlon. Yr mab cyntaf yma, fwy neu lai yn dweud, bydde fe'n dymuno fod y tad yn farw, achos mae eisiau etifeddiaeth mab. Mae eisiau ei rhan o'r stad. A mae'n derbyn mae'n mynd, mae'n cymryd yr arian yma sydd ganddo mae'n mynd i'r wlad bell, mae'n gwastraffu'r cwbl. A mae'n cael ei hunan I drafferthion. Mae'n benni lan, mae'n y newyn yn y wlad, mae'n gorfod gweithio gyda'r moch. Mae hyd yn oed eisiau bitau bwyd nhw. Mae ar goll, mae'n amlwg. Ac yn y diwedd, mae'n dod at ei hun, mae'n edifarhau. Adnod 18, mae'n dweud fe goda fe af at fy nhad a dweud wrtho fy nhad pechais yn erbyn y nef ac yn erbyn di. Nid wyf mwyach yn heiddi fy ngalw'n fab I ti, cymer fi fel un o thweision cyflog. A chymod, beth yw diwedd y stori i'r mab Iengaf yma? Wel, mae'n amlwg, gras. Ni'n gweld gras yn amlwg iawn yn ei brofiad adnod 20, cododd mynd at ei dad. Fan oedd eto ymhell I ffwrdd gwelodd ei dad ef, tosturiodd wrtho, rhedodd ato, roes ei freichiau am ei oddw fe'i gysanu. Mae'n galw'r gweision I ddod efo dillad, y dillad gorau, modrwy, sandalau, maen nhw'n lladd yr llo sydd wedi cael ei besgu a'i gadw ar gyfer gwledd, a maen nhw'n gledda, maen nhw'n llawenhau. Yng ngeiriau'r tad, roedd hwn fy mab wedi marw, a daeth yn fyw eto. Roedd ar goll, a chafwyd hyd iddo. Mae 'na lawenydd. Mae 'na wledda. Mae mor amlwg, gras yn dydi. Dyw'r mab yma ddim yn heiddi unrhyw beth. Ond mae'n cael ei groesawu nôl trwy gariad anheiddiannol. Ond chi'n gweld, nid fe oedd yr unig mab colledig, efe? Achos pan ni'n darllen ymlaen I ddiwedd yr hanes, mae yna rhyw twist yn does. Lle mae'r mab arall? Adnod 25 ymlaen. Roedd ei fab hynaf yn y ceie. Pan nesaodd at y tŷ ar ei ffordd adre, clywodd sŵn cerddoriaeth y dawnsio. Galwodd un o'r gweision ato gofyn beth oedd ystyr hyn. Clywed bod y brawd wedi dychwelyd, adnod 28, digiodd ef, ac wrthod mynd I mewn. Daeth ei dad allan, a'i gymell yn dair i'r tŷ, ond atebodd ef, yr holl blynyddoedd hyn, bym yn beth. Nid mab, bym yn was bach I ti. Heb anifuddhau erioed eith orchymyn, ni roddais erioed I mi gymaint a mynd gafr I mi gael gwledda gyda'n cyfeillion. Pan ddychwelodd hwn dy fab sydd wedi difad y eiddo gyda ffyteiniad, lleddais iddo ef y llo oedd wedi ei besgu. Beth ni'n gweld yng nghalon y mab hynaf ar y pwynt yma? Wel, nid gras, efe? Na.
unrhyw beth ond gras, unrhyw beth ond llawenydd. Na, y cwbl sydd ynddo fe fel petai ar y pwynt yma yw chwerwder. Pam? Wel, edrychwch ar y ffordd mae'n siarad. Yn wir, edrychwch ar lle mae di bod. Mae di bod yn y cae. Yn gweithio. Gwych, da iawn. Oedden mae'n dod nôl a be mae'n dweud wrth I dad. Mae'n dweud fi di bod fel gwas I ti. Sa'n ni anifeddhau ti o gwbl. Ti ddim di roi dim byd I fi. A chi methu osgoi chi fan hyn yr argraff bod wedi gwneud y pethau yma trwy'r blynyddoedd, pethau ddigon da, y pethau dylsyn e fod yn gwneud, ond bod wedi bod yn gwneud nhw, nid am ei fod e'n caru ei dad. Ond achos yn y pen draw, oedd yn gweithio mwyn ei etifeddiaeth. Oedd y mab Ienga eisiau mwynhau'r etifeddiaeth nawr, ond oedd y mab hynaf, oedd ddim yn gweithio mwyn ei dad. Oedd e'n gweithio mwyn llwyddiant y fferm, oherwydd mae yn y pen draw dyna oedd mynd I gael. Does dim gras. Does dim llawenydd. Pam? Wel, oherwydd, dyw'r mab hynaf ddim wedi profi gras. Neu, dwi ddim di sylweddoli a di gweld y cariad mae ei hun wedi brofi gan y tad. A felly pan mae'r mab Iengaf yn dychwelyd, dwi'n methu llawenhau, dwi'n methu mynd I fewn i'r leddau groesawu yna, mae'n chwerwi, mae'n grwgnach, mae'n cwyno. Wel, pan chi'n darllen y damhegion yma gyd gyda'i gilydd, neu'r un ddameg yma mewn tair ran, mae yna rhywbeth ar goll ar y diwedd yn does. Dameg cynta, mae'r bugail yn mynd I chwilio. Yr ail ran, mae'r wraig yn mynd I chwilio am yr hyn sydd ar goll. Y trydydd dameg, does yna ddim chwilio'n digwydd, os e? Mae'n notably absent. Wrth gwrs, be ddylsa fod wedi digwydd yw dylsa y brawd hynaf fod wedi mynd I chwilio am ei frawd Iengaf. Dyna oedd y disgwyl yn y cymdeithas yma. Bod y cyntaf yn edig efo cyfrifoldeb dros y rai iau. A dylsa wedi mynd ar ôl y brawd Iengaf. A fe dylsa fod wedi dod o fe'n ôl. Ond na, fan hyn y tad sydd yn gorfod mynd I groesawu ac annog y ddau yn nhw'n ôl i'r tŷ. A mae Iesu fel petai'n dweud wrth yr Phariseiad a'r ysgrifenyddion, dyma beth I chi fel. Dyma beth I chi fel. Mae'r pechaduriad yma yn nesau ato fi. Maen nhw wedi gweld I hangen nhw. O, chyma be, chi ddylsa wedi bod yn mynd ar ei holau nhw? Chi ddylsa wedi bod yn rybuddio nhw? Chi ddylsa wedi bod yn pwyntio nhw at y tad a chi wedi methu? Wel, mae Iesu fan hyn, fel petai'n dweud, fi yw'r un sydd wedi dod. Mwyn ceisio. Fi yw'r bugail da sydd yn cymryd y defyd ar fysgwyddau. Fi, fel y wraig yn am dod I chwilio am yr un gwerthfawr sydd wedi mynd ar goll. Fi yw y gwir, brawd mawr. Fi wedi dod mwyn achub. Achub unrhyw un sy'n barod I edifyrhau ac I gredu. Ond y pwynt fan hyn yw bod y ddau fab. Mewn gwahanol ffyrdd, maen nhw wedi amlygu hynny mewn gwahanol ffyrdd, maen nhw wedi byw mewn gwahanol ffyrdd, ond mae'r ddau ohonyn nhw tu allan i'r tŷ. A mae'r ddau ohonyn nhw angen gras. Mae'r ddau ohonyn nhw angen I hadfer. A mae'r un peth yn wir amdano ni'r bore yma. Felly bod y rai yma sydd wedi bod yn byw yn y wlad bell. A mae'ch bywyd chi di
bod yn hollol amlwg mewn gwrthryfel yn erbyn Duw. A mae'n amlwg iawn eich bod chi angen gras, achos chi ddim wedi byw a wneud unrhyw beth. Mae'n amlwg chi ddim wedi wneud unrhyw beth mwyn ennill maddeuant a chariad Duw. Ond trwy'r arglwydd Iesu, chi'n gallu dod. Trwy aberth yr arglwydd Iesu, trwy ei fywyd perffaith a'i farwolaeth a berthol ar y groes, i chi efo ffordd i ddod. Falle bod yna bobl eraill yma a chi llawer fwy tebyg i'r mab hynna. Chi wedi bod yn agos. Chi ddim wedi bod yn y tŷ, ond chi wedi bod yn y ceia. Chi wedi bod yn gweithio. Chi wedi bod yn gwasanaethu. Chi wedi bod yn ifydd, yn trial eich gorau i glynu at reolau Duw. Byw eich bywyd chi mewn ffordd parchus. Ond dyw hynny ddim yn ddigon. Chi wedi bod yn gwneud y pethau yna mwyn trial ennill cariad Duw yn hytrach na gweld bod chi, cymaint a phawb arall, angen gras. Gai ofyn i chi bore yma, ydych chi'n gweld eich hunan fel gwrthrychau o ras? The object of his grace. Ydych chi'n gweld hynny amdano chi'ch hunan? Dim pobl eraill, anghofiwch pobl eraill, peidiwch cymharu eich hunan. Dyna oedd problem y rai yn ydyn nhw'n cymharu hunan. Efo ger, jyst meddyliwch amdano chi'ch hunan yn gyntaf. Ydych chi'n gweld, mae'r unig ffordd i chi ag unrhyw obeth gerbron Duw. Yr unig ffordd i chi'n gallu bod mewn perthynas gyda fe. Yr unig ffordd i chi'n gallu cael eich derbyn i fewn i'r wledd, i di y tad yw trwy ras. So ydych chi'n mynd i ymateb i'r gras yma? Ydych chi'n mynd i derbyn? Ydych chi'n mynd i ddod a cyffesu? Fe di pechu yn erbyn y nef, fe di pechu yn erbyn ti, sa'n heiddi dim. A derbyn y gwahoddiad? Neu ydych chi'n mynd i fod fel y mab hynna fyna? Mae'r amwysedd ar ddiwedd y bennod yn does. Beth sy'n mynd i ddigwydd? Ydy mynd i aros mas yna'n pwdi? A cael hunan allan? Neu ydy e'n mynd i fynd i fewn? Os y'n ni wedi profi gras Duw, bydd hynny'n amlygu ei hun yn y ffordd ni'n gweld ac yn trin pobl eraill. Gawyn i chi, os yna bobl bore yma chi'n meddwl sydd tu hwnt i gyrraedd Duw, pobl chi'n pasio yn y stryd, neu pobl yn eich teuluoedd chi, yn eich lle gwaith chi, ac chi ddim yn meddwl bod yna unrhyw obaith iddyn nhw. Os yna bobl, os ni'n onest, byddwn ni bron ddim eisiau iddyn nhw ddod i'r cwrdd. Ni'n poeni be bydden nhw'n neud, be bydden nhw'n dweud, poeni bydden nhw falle'n embarraso ni os nhw'n dod gyda ni i Oedfa. Pobl ni ddim yn meddwl bod yn ffitio i fewn, pobl sydd ddim yn debyg i ni, ac na, chi'n gweld dyma yw canolbwynt ein neges ni, mae'n efengyl gras. Mae yna le i bawb. Yr un angen sydd gan bawb, a'r un ffordd sydd i bawb i ddod, sef trwy ras. Gras yr arglwydd Iesu Grist. Diolch iddo fe. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr y myned yn gilydd. Mynd i ganu rhif 625. 625. Gwyl, y pechadur gweithaf gaid yn meiddio nesu at y draed. Heb ddim o'i di, ond rhin dywair o Iesu, derbyn fi. Doi publicanod dan ei clwy. A phechaduriaid mwy na mwy geisio gynt. Derbyniais hwy, o Iesu, derbyn fi.
Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganid yn rhywbeth. Newyddio. Arglwydd maddau ni, os i ni gallu bod yn hunan gyfiawn. Maddau ni os i ni yn gallu falle bod yn rhy gyfforddus a meddwl nawr bod ni wedi dy gael di, bod dim angen i ni boeni am neb arall. O, arglwydd. Maddau ni os i ni yn falle'n cael pobl eraill allan, yn ymddwyn fel bod nhw tu hwnt i gael eu hachub rwsut. O, arglwydd. Arglwydd, derbyn ni. Gad i ni weld yr hangen. Gad i ni weld maint y gariad i. Gad i ni fod yn fwy a fwy ymwybodol. Mae dy ras di yw'r cwbl. Ac arglwydd, gad i ni nawr, fel dy bobl di, i fyw mewn ffordd graslon, arglwydd, i dangos dy gariad i eraill. Da derbyn yn mawl ni, am diolch ni nawr. O, bydd gyda ni, weddill y dydd. Amen bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu. Amen.